Dua ederim ben bunu hani bırakanım. Yararlanıyoruz bak malı insana. Her şeyi. Bizim bir eserimiz yok dünyada kalıcı. Ağla kızım ot biter. Ağla Bu da şey kızım hani ot yapan yıl asırlar geçmiş. Büsbütün bak. Ama bizim olsa şimdi erir, biter, gelir, geçerdi. Bir deprem olsa toz duman tamam. Uslan be Halil'im